Hier sind wir wieder. Der Jazz schläft und ich bin hier. Ich habe den Ort vergessen, blende ich dann hier ein, hier unten später. Direkt an einem schönen Fluss, und wir haben hier auch einen halben Tag verbracht. Die ganze Zeit waren wir alleine. Jetzt ist da noch ein anderes Wohnmobil gekommen, was kein Problem, stören mich nicht. Ist eh zu kalt und zu mückig, um draußen zu sitzen. Heute ist der 28.08., Montag, Tag 10 von meiner Reise. Mittlerweile haben wir uns hier eingelebt, der Jazz und ich, und finden uns zurecht, wissen, wie wir was räumen müssen. Das ist ja, Wohnmobilleben ist ja von einer Seite zur anderen umräumen. Morgens so, abends so, morgens so, abends so. Gegessen habe ich auch gerade. Gutes Gulasch. Nochmal danke, Batman. Ich will jetzt auch gar nicht lang faseln. Das Video beginnt in Südschweden auf dem Autofriedhof. Ganz bekannter. Dazu erzähle ich euch später noch ein bisschen mehr. Und wie immer, wenn es euch gefallen hat, abonniert meinen Kanal, gebt mir ein Like und schreibt ein schönes Kommentar. Bis gleich. Tschüss. Was ich euch noch sagen wollte, in allen Videos habt ihr da oben oder da, in irgendeiner Ecke ein Fähnchen, dann wisst ihr immer, in welchem Land ich bin. Ja? Also da oder da. Deutschland, Dänemark, Schweden, Finnland, Norwegen. Ups. Ich rede jetzt nicht mehr so viel. Ich wünsche euch viel Spaß. Muss nicht gucken da. Ich wünsche euch viel Spaß beim Video. Und der Jazz, der schläft jetzt so lange, bis ich dann wieder komme. Irgendwann. Tschüss. Alright, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. No sleep, my veins run dry, I'm empty. I can't see, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering, how far did you go in 7 months? I bet you're happy and don't think that much about me. Here I am, not knowing how to move on without you.
that day comes around, if I get my feet on the ground, I'd make Bonnie my wife, and we'd rob this whole town. Maybe take all that money, get a boat and sail down, down where the blue, blue waters flow. Yes, this is a place I would go. We might get ourselves lost, we may never be found, if ever that day comes around. Boy, we were put here to roam, and we never did need a home. So let's shoot up this town, and let's run through the night, and take down that boat and lead a runaway life where the blue waters flow. Oh, this is the place we will go, and we'll be thick as thieves, run off, you and me. 'Cause boy, we were put here to roam. We might get ourselves lost, we may never be found, if ever that day comes around. Hello, Liza, how do you do? I'm writing you a letter, I hope it reaches you. I know it's been a long time since you heard from me. I'm still kicking around here in Tennessee. I heard you got a new place, I heard you got a new job, I heard you got a haircut, and it looks real nice. Are you ever lonely? Do you ever think of me? I heard you got a new man, I hope it treats you right. And before you toss this letter away, there's something that I've got to say. An aeroplane shooting across the sky can surely take your body to a new place for a while. But some things stay no matter where you go. Do you still love me, Liza, babe? Please tell me yes or no. When the world turns ugly, we turn inside, try to find a good thing we can stand behind. All my friends tell me she's the one that got away, but you never left me like a ghost you stay. There's nothing else worth thinking of when you find the one you love. An aeroplane shooting across the sky
can surely take your body to a new place for a while. But some things stay, no matter where you go. Do you still love me, Liza, babe? Please tell me yes or no. I know you ain't doing this to yourself. Stop what you're doing and let him go. Pack up all your things when you're finally done. Call me up, sweet mama, we'll run. 'Cause oh, what a way to live a life, living in pain and fear as a wife. I said next time he hurts you, I'll know when. And that time will be the last he ever hurt you. Well, all your extra makeup on at work, we all feel it too, we know you're hurt. I know some time will pass before you know what's real. And I can't change the way you feel. But oh, what a way to live a life, living in pain and fear as a wife. I said next time he hurts you, I'll know when. And that time will be the last he ever hurt